Аҵыхәтәантәи аамҭақәа рзы зыӡбара мариам проблеманы ҳҿаԥхьа иқәгылоуп аԥсуаа рхатәы бызшәала ацәажәара мап ахьацәыркуа. Ахатәы бызшәала ацәажәара мап ацәкра иаԥсахуеит ауаҩытәыҩса ихдырра, идунеихәаԥшышьа, ихымҩаԥгашьа. Ҳара ҳбызшәа еиҵагылоу абиԥарақәа рымадара иаҟәыҵуа иалагеит имаҷҩымкәа аҭаацәарақәа. Аԥсышәала амцәажәара анырра ҟанаҵоит зехьынџьара, ҳаԥсҭазаараҿы, ҳаԥсихологиаҿы, ҳкультураҿы, ҳқьабзқәа рҿы ҳәа. Абызшәаҿы иҵәаху даараӡа ирацәоуп. Иара иахҭысуа ҳаргьы иҳахҭысуеит. Ирҳәоит, абызшәа аныӡ, уи иаман ицоит зегьы ҳәа. Ари зынӡа ииашоу гәаанагароуп. Иахьа ирацәаҩуп аԥсуа бызшәа зҭагылоу збарҭоу ауаа, аха уи ариашаразын амҩақәа рыԥшаара мариамхеит акәымзар. Аԥсшәа цқьа ирзымдыруа, ма ихьысҳан ирдыруа абиԥарақәа аиҵагылара иаҿуп. Рхыԥхьаӡара маҷӡам атәым ҳәынҭқаррақәа рҟынтәи арахь игьежьуа аԥсуаа рхәыҷқәа. Ҳадиаспора ахаҭарнакцәа рхәыҷқәа арахь ианаауа аԥсшәа здыруа рацәаҩӡам. Еиҳарак аԥсышәала ицәажәо занацәа Аԥсны иеиуа роуп. Ҭырқәтәыла алагарҭатә классқәа рҿы аҵара рҵон Аԥсныҟа ианаауаз Қәеиӡа Кәыҿыԥҳаи Нарҭ Ажәанбеи. Актәи, аҩбатәи аклассқәа срылганы ус сааит арахь. Уа ашкол ахь санца усҟан усгьы фышықәса ракәын исхыҵуаз. Арахь ҳанааигьы аурысшәа сыздырӡомызт азыҳәан хәыҷык исцәыуадаҩхар ҳәа сан дшәаны, еиҭах аҩбатәи акласс ахь сдыртәеит. Аԥсшәа аганахьала проблема смоуӡеит усҟан. Сани саби ишырҳәо ала, фымз нысхыҵуаз уахь сыргеит, уа ҳаԥсҭазаара бжьышықәса уа ҳаҟан, уа ҳанхон, нас сыԥсадгьыл ахь сгьежьит. Уажәы ара аҵара сҭоуп, ажәбатәи акласс. Арахь снагьежьы аҩбатәи аҿы стәан, аха аурысшәа сыздырӡомызт, уи азыҳәан ахԥатәи ахь сеисыр акәын, аха аҩбатәи ахь даҽазнык сдыртәеит. Аԥсшәа уаагьы издыруан. Атәым ҳәынҭқаррақәа рҟынтәи Аԥсныҟа игьежьуа ахәыҷқәа аԥсшәагьы аурысшәагьы ахьырзымдыруа иахҟьаны, дара рзын ихьанҭахоит аҵаратә программа ашьҭыхра, адаптациа ахысра. Хәыҷык исцәыуадаҩын раԥхьатәи амзқәа рзы, аха нас сашьцылеит, сыздырам, уи аҟарагьы цәгьаӡамызт. Аҩызцәа урацәажәарц азыҳәан ма аԥсшәа, ма аурысшәа иудыруазароуп. Сара аԥсшәа издыруан, аха усгьы хәыҷык исцәыуадаҩын. Зны аҩызцәа зынӡа исымаӡамызт, избанзар хәыҷык даҽакала иахәаԥшуан, ари дзусҭада, дабантәааи ҳәа. Аха нас хәыҷы-хәыҷла урҭгьы иашьцыло иалагеит, аурысшәагьы иахьысҵаз азыҳәан еиҳа, сыздырам, еиҳа аҩызцәа сыԥшаауа салагеит. Уажә ишыҟоу сыздырам, аха усҟан актәи, аҩбатәи аклассқәа рҿы Ҭырқәтәыла аҭырқә бызшәеи аматематикеи мацара ҳахысуан азыҳәан, аматематика даҽакала иҟан, хәыҷӡак. Избанзар, елементарный, иахьӡу, адыррақәа уиаҟара даҽакала иҟаӡамызт, аха егьи аганахьала исцәыуадаҩын, аԥсуа грамматикагьы исцәыуадаҩын, избанзар, ԥсышәала сцәажәон мацароуп, анбанқәа уиаҟара ибзианы сыздырӡомызт, аԥхьашьа, аҩра исыздырӡомызт азыҳәан хәыҷык исцәыуадаҩын. Аԥсныҟа санааи, аурыс бызшәагьы аԥсшәагьы исыздырӡомызт. Саналага ицәгьан, аха нас исҵеит аԥсшәагьы, нас имариахеит. Ԥшьышықәса схыҵуан санааи, ара сцеит, раԥхьа цәгьан. Ацәажәара салагеит сҩызцәала, насгьы ашкол аҿы анбанқәа, убас егьырҭгьы. Аԥсуа бызшәа мариаӡам, саргьы здырӡомызт убри азы. Сыздырӡом аграмматика, ажәақәа, анбанқәа. Ԥшьба шықәса схыҵуан. Усҟан аԥсшәа бдыруазма? Мамоу, зынӡак исдырӡомызт. Сашьеи сани арҵаҩы лахь данцоз убас сцеит. Имариаӡамызт, аха нас егьырҭ аклассқәа рҿы иаҳа ибзианы еилыскаауа салагеит. Даҽа тәылақәак рҟынтәи арахь иаауа ахәыҷқәа бызшәак мацара акәӡам ҵатәыс ирауа. Урҭ аҵагылара ақәхоит ҩбызшәак рҵара ахьанҭара. Аиҵбыратә классқәа рҿы итәоу ахәыҷқәа анаауа, раԥхьа аԥсшәа аҵара иалагоит. Шықәсык, ҩышықәса рнаҩс абызшәагьы ҵаны ашколтә программагьы иахьӡоит, аха аиҳабыратә классқәа рҿы итәоу ахәыҷқәа ирцәыуадаҩуп. Урҭ рышколтә программа еиҳа иахьыцәгьоу иахҟьаны ҩбызшәак рҵахагьы роуӡом. Убри аҟнытә аҵараҿы еиҳа ирҭаху абызшәа аурысшәа аҵара иалагоит. Знык аурысшәа анырҵалак, уи зехьынџьара ишрыхәо анырбалак, аԥсшәа зымҵогьы ҟалоит. Аха наҟынтә иаауа ахәыҷқәа реиҳараҩык зегьы аԥсшәагьы аурысшәагьы рҵоит. Хәыҷык исцәыцәгьан, аха нас хәыҷы-хәыҷла иаҳагьы сҩызцәагьы сыцхрааит хәыҷык аурысшәа аҵара, сганаҿ игылан, уажәгьы ҳаицуп, шьҭа цәгьала ҳабзиоуп, ҳаҩызцәа бзиоуп. Аҩышьа сыздырӡомызт, аха сцәажәон, сырҵаҩы Хьыбла Гиҩԥҳа дсыцхрааит, дара даҽак нырҵоз, сара анбанқәа слырҵеит, убри сырҵаҩы ҭабуп ҳәагьы ласҳәоит, убри лҵыхәала уажә ибзианы сцәажәоит, исҵоит, исыҩуеит. Аурыс бызшәа аԥхьа хәыҷык исцәыцәгьан, нас иаҳа-иаҳа исҵеит хар амамкәа. Сангьы Аԥснытәиуп, уигьы арахь ҳанааи, даара дсыцхраауан, уи лыцхыраарагьы даара исыхәеит. Ахԥатәи акласс аҿы шьҭа аурысшәа ибзиаӡаны издыруан. Аграмматикагьы ашкол аҿы 5 сыман аурыс бызшәаҿы, уи азыҳәан шьҭа зынӡа исцәыуадаҩымхаӡеит. Актәи аԥсшәала исҵеит, нас аурыс бызшәа. Саналага апроблемақәа исыман, аха нас урҭ апроблемақәа избеит. Дара ахьынхоз аҳәынҭқарратә бызшәада даҽа бызшәак ззымдыруа арахь иаауа ахәыҷқәа ашкол ахьгьы иныҟәоит, аурокқәа рышьҭахь абызшәақәагьы рҵоит, ус ала рықәлацәа ирыхьӡаны аҵара рҵо иалагоит. Сара аԥсшәа исҵар сҭахуп, еиҳа ибзианы, избан акәзар, саԥсшәа ибзиаӡам ҳәа сыҟоуп. Аха исҵарц азыҳәан ашәҟәқәа срыԥхьароуп. Ашәҟәқәа срыԥхьара азыҳәан саԥхьо еилыскаауа сҟалароуп. Уи азыҳәан, иаҳҳәап, есымша аԥсшәа саҳароуп, аҩнгьы, афильмқәа, амультфильмқәа ахәыҷқәа рзы, зегьы-зегь ԥсышәала иҟазароуп. Ус еиҳа уашьцылоит абызшәа, еиҳа уазааигәахоит. Раԥхьа саналага аԥсшәа бызшәа сҳәон, нас аурысшәагьы аҳәара салагеит. Иаҳа ибзианы иудыруеи аԥсшәеи аурыс бызшәеи? Аурыс бызшәа ибзианы издыруеит. Саргьы апрограмма бзианы сҵоит. Аҵара бзиа сҵоит. Аԥсшәагьы аурысшәагьы ҵаны рықәлацәа ирыхьӡаны ираҟараны инарывагылоит ҳадиаспора ахаҭарнакцәа рхәыҷқәа. Аха абра ицәырҵуеит аԥсуаа ҳхатәы бызшәа аганахьала иахьа иҳамоу ачымазара. Атәым ҳәынҭқарраҿы знык забацәа рбызшәа иалыхәдартәхьаз ахәыҷқәа ара Аԥсны ҩынтәны рбызшәа иалыхәдатәхоит. Избанзар, излоу рыкәша-мыкәша иҟоу ахәыҷқәа зегьы злацәажәо аурыс бызшәауп. Убри иахҟьаны рыԥсшәа ԥсыҽхоит, аурысшәа аԥыжәара аиуеит дара рҿгьы. Ари даараӡа ауаҩы дзырхәыцуа зҵаароуп, ҳәарада. Еиҳарак урысшәала ицәажәоит сҩызцәа, саргьы ус, ну, дара урысшәала сынцәажәалак, саргьы срыцәажәоит урысшәала, аха аҩызцәа бзиақәа сымоуп ԥсышәалагьы ҳнеицәажәо, аурысшәа еиҳа ҳнеидтәало ԥсышәала ҳцәажәоит, ҳахәмаруеит, убыс. Издыруагьы цәажәаӡом, избанзар, еиҳарак урысшәала, егьырҭ урысшәала ианалагалак, арҭ аԥсышәала ицәажәаӡом, иԥхашьоит. Аурыс бызшәа иадырхәоит. Аурыс бызшәа имариоуп, убри азы иҟалазар ҟалоит. Аурыс бызшәала ҳцәажәоит, аԥсшәа мамоу. Ҳара ҳанеицәажәо зынӡа аԥсшәа ҳцәажәаӡом. Са издыруа ахәыҷқәа аурысшәоуп ирҵо. Аԥсшәа уиаҟара ибзианыгьы ирҵаӡом. Избанзар, еиҳараӡак аурысшәа раҳауеит, урысшәала аурокқәа ииасуеит, иаҳҳәап, ахәбатәи, афбатәи аклассқәа рышьҭахь арахь ииасыз. Уи азыҳәан уи хәыҷык проблемоуп ҳәа сыҟоуп. Ԥсышәала ҳцәажәозаргьы, даара-даара жәақәак, ҩажәак ҳҳәозар уи аҟароуп. Атәым дгьылқәа рҟынтәи зыԥсадгьыл ахь ихынҳәыз ахәыҷқәа иҵаулан еилыркаауеит абызшәа аҵара иадҳәало ауадаҩрақәа. Дара ишхәыҷқәоугьы агәахәара рнаҭаӡом аԥсуаа аԥсышәала ианымцәажәо, рхатәы гәаанагарагь рымоуп уи азы. Иаҳцәыӡуеит ҳәа сыҟаӡам. Ус ак ҟалоит ҳәа, избанзар, сгәы иаанагаӡом, изакәугьы сыздыруам. Иаҳҳәап, ауниверситет аҭаларазы аурысшәа рдыруазароуп. Иаҳҳәап, Аԥсны акәым, Москва ма, даҽаџьара ауниверситет уҭаларазы аурысшәа ибзиаӡаны иудыруазароуп. Аурысшәа мацарагьы акәым, егьырҭ, иҳәап, аҭаарых, географиа, зегьы-зегьы урысшәала иуҵароуп. Уи азыҳәан ашколқәа рҿы аԥсуа бызшәеи литературеи мацара ԥсышәала ҳахысуеит, егьырҭ зегьы-зегьы урысшәала ҳахысуеит. Уи азыҳәан аурысшәа зехьынџьара иҟоуп. Сынтәа аԥсшәа иахьынцәажәо бзиа избаӡом, избанзар Аԥсныҿы аԥсшәала ицәажәароуп рызегьы. Аԥхьа саналага, са аурыс бызшәа еилыскааӡомызт, исцәажәаӡомызт. Сҩызцәа аурысшәа ицәажәалан, ус сеиҳәеит, аԥсшәала шәцәажәала ҳәа. Ус рауҳәозма уара? Аиеи. Нас иҟарҵоз дара? Аԥсшәала ицәажәала. Иеи, ирцәажәаӡом, ари даараӡа иԥшӡаӡам, избанзар ҳара ҳаԥсуоуп, аԥсуа хәыҷқәоуп, ҳцәажәаӡом. Ҳара аԥсышәала ҳцәажәароуп. Знык магьы ҩынтә-хынтә ҟалар иҟалоит, сҳәеит аԥсшәа цәажәалап ҳәа, аха мамоу. Сгәаԥхаӡом, аԥсышәала ҳцәажәароуп. Ҳҵароуп аԥсшәа бызшәа, ҳцәажәароуп. Иаҳа бзиа избо аԥсшәоуп. Рҳәалатәуп аԥсышәала шәцәажәала ҳәа. Сара сгәанаагараҿы, рани раби ԥсышәала ицәажәар, аҭаацәара ԥсышәала ицәажәар, даргьы аԥсшәа рҵоит ҳәа сгәы иаанагоит сара. Ани аби еиҳарак аԥсшәала ицәажәароуп ахәыҷқәагьы ирҵарц азыҳәан. Аҳәаанырцәынтә игьежьны иааны ара аҵара зҵо ахәыҷқәа бзиа ибаны, гәахәара дула ирҵоит ҳаԥсуа шәҟәыҩҩцәа раԥҵамҭақәа. Уимоу, иҟоуп дара иалкааны бзиа ирбо ашәҟәыҩҩцәагьы. Миха Лакрба иновеллақәа бзиа збоит. Дырмит Гәлиа. Еиҳа сгәаԥхоит Таиф Аџьба. Иҩызцәа иман хҩак днаҿалеит, хымызшәа рыци ныҟаҩы, даара бзиа ирбо ддәықәлеит ахра ҿҳәара дызцарц. Ԥхны мшын амра бзиан, ԥсҭҳәакгьы убомызт харантәи, ҩашьыбжьымзар шьҭыбжь ыҟамызт, акәапаҷапа зегь ӡырҩуан. Амҩа сықәуп, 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 бзанҵы исықәым аԥсарак, сышьзакәызеи нас иабыкәу, акәыкәу хәыҷ кәыкәу, кәыкәу, сеиҭаԥылеит ааԥынрак, абахә кнаҳа сымҩа ҿысуеит, аԥсҭа ҭыхра сышьҭа дгоуп, ма жәҩангыла сышьҭа сырӡуеит, амшын еилашь агәы шьҭыҵуеит, уахь ианалга сышьҭа гоуп. Сахьынгәарло мҩа хьанҭараз, ибнаршәыраз имитны, иладараз ма ҩадараз, зегь акоуп ацәылашара, снеиуан, снеиуан сыҭҟьаны. Атәым дгьылаҿ инхо аԥсуаа рбызшәа рцәыӡырц азын шәышықәсала изланхоз аус адырулон. Ҭырқәтәыла иахьа уажәраанӡа еиқәдырхеит аԥсшәа, аха уи аҿар еиҵагылоу зынӡа ирыздырӡом. Уантәи арахь игьежьуа ҳауаажәлар рхәыҷқәа арагьы аԥсшәа агьама дыркны, нас ахархәараҿы атәым бызшәа рыдаҳгалоит. Аха дара ауадаҩрақәа ириааины, аҵара рыцызҵо хәыҷқәа ирылыҷҷаауа иалагоит. Ҳаԥсадгьыл азын ргәы былуеит, ԥхьаҟатәи ҳԥеиԥшгьы иазхәыцуеит, аҵарагьы бзианы ирҵоит. Абас аӡәаӡәала акәзаргьы, Аԥсныҟа игьежьуа аҭаацәарақәа рхәыҷқәа ирҵоу аԥсшәа цәыкәбарны иацлоит аԥсышәала ицәажәо аԥсуаа рхыԥхьаӡарахьы.